Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainya ni nangkha Fadinge norong kerengi tongdi bungti tibi bai jeng norong na sabai sukrobai sanai tanggai bujaka o Tipra mothani khoroksa sengkarak kerengi tongdi norok jeng bai jeng norong no full detail kholobai sanano tanggai bujangna nangkha o Tipra mothani khoroksa sengkarak wanjai tofani borok rok bai Farike jeng srai ke silayano tanggai o wanjai tofani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tipra mothani sengkarak Mangsho phal kholao eba mangsho bepare rogno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng noi khanaiman ka jeng oro ground di pudo jeng sungpuru pharinge jeng nalayano borok mangsho phalai mani rok eba borok no bahai ke kebeng o mangsho phalthani o wanji to phani borok rok thangi oro phalna diria borok no boti ke kebeng aborok jeng oro tini chrai nalayano mangpring bising tui mampreng bising tui norok nogu jaman khana tak tak ke mangsho phalmani jagao boskangono bike berai khlangkha Fiaba borok khalogoi doijo khayoi wairi wai saya ka tongo fiaba tini sana thangtano tangai bike ton hin sana thangtana ke bojangnani nangkha faringe jeng omanglin bisingtui kisisa jora tui zoom ri naile yano o bike bai mangsho busuk gana ke tongoi brangno kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangoi Ompi PSO thangoi complaint against Rilai Kha o wanjo dofani borok rokno Kabuk pulis rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tipra dofani tongko song tongnai dokorok busukrate justice mano norok naitongdi kerengi tongde haikeno awoni update nui tongnai norok no taibu puskang atham pati rok omna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainya ni nangkha Fadinge norong kerengi tongdi bungti tibi bai jeng norong na sabai sukrobai sanai tanggai bujaka o Tipra mothani khoroksa sengkarak kerengi tongdi norok jeng bai jeng norong no full detail kholobai sanano tanggai bujangna nangkha o Tipra mothani khoroksa sengkarak wanjai tofani borok rok bai Farike jeng srai ke silayano tanggai o wanjai tofani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tipra mothani sengkarak mangsho phal kholao eba mangsho bepare rogno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng noi khanaiman ka jeng oro ground di pudo jeng sungpuru pharinge jeng nalayano borok mangsho phalai mani rok eba borok no bahai ke kebeng o mangsho phalthani o wanji to phani borok rok thangi oro phalna diria borok no boti ke kebeng aborok jeng oro tini chrai nalayano mangpring bising tui mampreng bising tui norok nogu jaman khana tak tak ke mangsho phalmani jagao boskangono bike berai khlangkha fiaba borok khalogoi doijo khayoi wairi wai saya ka tongo fiaba tini sana thangtano tangai bike ton hin sana thangtana ke bojangnani nangkha faringe jeng omanglin bisingtui kisisa jora tui zoom ri naile yano o bike bai mangsho busuk gana ke tongoi brangno kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangoi Ompi PSO thangoi complaint against Rilai Kha o wanjo dofani borok rokno Kabuk pulis rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tipra dofani tongko song tongnai dokorok busukrate justice mano norok naitongdi kerengi tongde haikeno awoni update nui tongnai norok no taibu puskang atham pati rok omna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainya ni nangkha Fadinge norong kerengi tongdi bungti tibi bai jeng norong na sabai sukrobai sanai tanggai bujaka o Tipra mothani khoroksa sengkarak kerengi tongdi norok jeng bai jeng norong no full detail kholobai sanano tanggai bujangna nangkha o Tipra mothani khoroksa sengkarak wanjai tofani borok rok bai Farike jeng srai ke silayano tanggai o wanjai tofani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tipra mothani sengkarak mangsho phal kholao eba mangsho bepare rogno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng noi khanaiman ka jeng oro ground di pudo jeng sungpuru
Faringge jeng nailayano borok mangso phalai mani rok eba borok no bahai ke kebeng o mangso phaltani o wanji to phani borok rok thangi oro phalina diriya borok no botei ke kebeng aborok jeng horo tini chrai chrai nailayano mangpling bising tui mampleng bising tui norok nogu jaman kana dak dak ke mangso phalmani jagao boskangono bike berai khlangkha fiaba borok khalogoi toijo khaioi wairi wai sayai ka tongo fiaba tini sana thangtano tangi bike tonhi sana thangtano ke bojangnani nangkha Faringge jeng o manglin bising tui kisisa jora tui zoom ri nailayano o bike bai mangso busuk gana ke tongoi brang no kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangoi Ompi PSO thangoi complaint against Rilai Kha o wansa phani borok rok no abo police rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tiprasa phani tongkosong tongnai dokorok busuk ratei justice mano norok naitongdi kröngi tongde haikeno awoni update nui tongnai norok no taibu boskango tham pati rok omna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjei bai Tiprasa bolainani nangkha Faringge norong kröngi tongdi gumti tibi bai jeng norok no sabai sukrubui sanai tangi bujakha o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak kröngi tongdi norok jeng bai jeng norok no full detail khulogui sanano tangi bujangna nangkha o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak wanjei to phani borok rok bai Faringge jeng srai srai ke silayano tangi o wanjei to phani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tiprasa mothani sengkarak mangso phal kholao eba mangso bepari rokno wairi waikno disturb khayo eba phalani kebeng nai khraiman ka jeng oro ground dipodok jeng sungpuru Faringge jeng nailayano borok mangso phalai mani rok eba borok no bahai ke kebeng o mangso phaltani o wanji to phani borok rok thangi oro phalina diriya borok no botei ke kebeng aborok jeng horo tini chrai chrai nailayano mangpling bising tui mampleng bising tui norok nogu jaman kana dak dak ke mangso phalmani jagao boskangono bike berai khlangkha fiaba borok khalogoi toijo khaioi wairi wai sayai ka tongo fiaba tini sana thangtano tangi bike tonhi sana thangtano ke bojangnani nangkha Faringge jeng o manglin bising tui kisisa jora tui zoom ri nailayano o bike bai mangso busuk gana ke tongoi brang no kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangoi Ompi PSO thangoi complaint against Rilai Kha o wansa phani borok rok no abo police rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tiprasa phani tongkosong tongnai dokorok busuk ratei justice mano norok naitongdi kröngi tongde haikeno awoni update nui tongnai norok no taibu boskango tham pati rok omna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjei bai Tiprasa bolainani nangkha Faringge norong kröngi tongdi gumti tibi bai jeng norok no sabai sukrubui sanai tangi bujakha o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak kröngi tongdi norok jeng bai jeng norok no full detail khulogui sanano tangi bujangna nangkha o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak wanjei to phani borok rok bai Faringge jeng srai srai ke silayano tangi o wanjei to phani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tiprasa mothani sengkarak mangso phal kholao eba mangso bepari rokno wairi waikno disturb khayo eba phalani kebeng nai khraiman ka jeng oro ground dipodok jeng sungpuru Faringge jeng nailayano borok mangso phalai mani rok eba borok no bahai ke kebeng o mangso phaltani o wanji to phani borok rok thangi oro phalina diriya borok no botei ke kebeng aborok jeng horo tini chrai chrai nailayano mangpling bising tui mampleng bising tui norok nogu jaman kana dak dak ke mangso phalmani jagao boskangono bike berai khlangkha fiaba borok khalogoi toijo khaioi wairi wai sayai ka tongo fiaba tini sana thangtano tangi bike tonhi sana thangtano ke bojangnani nangkha Faringge jeng o manglin bising tui kisisa jora tui zoom ri nailayano o bike bai mangso busuk gana ke tongoi brang no kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangoi Ompi PSO thangoi
complaint against Rilai Kha o Wansa fan borok rok no tabuk police rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tiprasa fani tongko song tongnai dokorok busugrate justice mano norok naitongdi kereng tongde haikeno awoni update noi tongnai norok no taibu puskang atham patirok komna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainya ni nangkha Fighting norong kereng tongdi gumti bai jeng norong na sabai sukrobai sanai tangai bujaka o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak kereng tongdi norok jeng bai jeng norong no full detail kholobai sanano tangai bujangna nangkha o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak wanjai to fani borok rok bai farike jeng srai ke silayano tangai o wanjai to fani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tiprasa mothani sengkarak mangsho phal kholao eba mangsho bepari rokno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng nei khraiman ka jeng oro ground di pudok jeng sungpuru pharinge jeng nalayano borok mangsho phalei mani rok eba borok no bahai ki kebeng o mangsho phalthani o wanji to phani borok rok thangi oro phalena diria borok no boti ki kebeng aborok jeng oro tini srai nalayano mangpring bising tui mampreng bising tui norok nogu jaman kana tak tak ke mangsho phalmani jagao boskangono bike berai krangkha fiaba borok khalogoi doijo khayoi wairi wai saya ka tongo fiaba tini sana thangtano tangai bike toni sana thangtana ke bojangnani nangkha faringe jeng omanglin bising tui kisisa jora tui zoom ri nailai yano o bike bai mangsho busuk gana ke tongoi brangno kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangai Ompi PSO thangai complaint against Rilai Kha o Wansa fan borok rok no tabuk police rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tiprasa fani tongko song tongnai dokorok busugrate justice mano norok naitongdi kereng tongde haikeno awoni update noi tongnai norok no taibu puskang atham patirok komna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainya ni nangkha Fighting norong kereng tongdi gumti bai jeng norong na sabai sukrobai sanai tangai bujaka o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak kereng tongdi norok jeng bai jeng norong no full detail kholobai sanano tangai bujangna nangkha o Tiprasa mothani khoroksa sengkarak wanjai to fani borok rok bai farike jeng srai ke silayano tangai o wanjai to fani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tiprasa mothani sengkarak mangsho phal kholao eba mangsho bepari rokno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng nei khraiman ka jeng oro ground di pudok jeng sungpuru pharinge jeng nalayano borok mangsho phalei mani rok eba borok no bahai ki kebeng o mangsho phalthani o wanji to phani borok rok thangi oro phalena diria borok no boti ki kebeng aborok jeng oro tini srai nalayano mangpring bising tui mampreng bising tui norok nogu jaman kana tak tak ke mangsho phalmani jagao boskangono bike berai krangkha fiaba borok khalogoi doijo khayoi wairi wai saya ka tongo fiaba tini sana thangtano tangai bike toni sana thangtana ke bojangnani nangkha faringe jeng omanglin bising tui kisisa jora tui zoom ri nailai yano o bike bai mangsho busuk gana ke tongoi brangno kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangai Ompi PSO thangai complaint against Rilai Kha o Wansa fan borok rok no tabuk police rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tiprasa fani tongko song tongnai dokorok busugrate justice mano norok naitongdi kereng tongde haikeno awoni update noi tongnai norok no taibu puskang atham patirok komna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainya ni nangkha
Fighting in orang kereng itong di gumti tibai jeng norang na sabai sukrobai sanai tangai bujaka o Tipra mothani khoroksa sengkarak kereng itong di norok jeng bai jeng norang na full detail kholobai sanano tangai bujangna nangka o Tipra mothani khoroksa sengkarak wanjaito fani borok rok bai farike jeng srai ke silayano tangai o wanjaito fani borok rok bai bujangna nangka khoroksa Tipra mothani sengkarak mangsho phal kholao eba mangsho bepare rokno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng anoi khraimanka jeng oro ground di pudo jeng sungpuru pharingke jeng nailayano borok mangsho phalai mani rok eba borok no bahai ke kebeng o mangsho phalthani o wanjito phani borok rok tangi oro phalina diria borok no boti ke kebeng aborok jeng oro tini chrai nalayano mangpring bising tui mangpring bising tui norok nogu jaman kana tak tak ke mangsho phalmani jagao boskangono bike berai khlangkha fiaba borok khalogoi doijo khayoi wairi wai sayaka tongo fiaba tini sana thangtano tangai bike toni sana thangtana ke bojangnani nangkha faringge jeng omanglin bisingtui kisisa joratui zoom ri nailayano o bike bai mangsho busuk gana ke tongoi brangno kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangoi Ompi PSO thangoi complaint against Rilai Kha o wanjito phani borok rokno abo police rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tiprasa phani tongko song tongnai dokorok busukrate justice mano norok naitongdi kereng tongde haikeno awoni update nui tongnai norok no taibu puskang atham pati rok omna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainani nangkha fighting in orang kereng itong di gumti tibai jeng norang na sabai sukrobai sanai tangai bujaka o Tipra mothani khoroksa sengkarak kereng itong di norok jeng bai jeng norang na full detail kholobai sanano tangai bujangna nangkha o Tipra mothani khoroksa sengkarak wanjaito fani borok rok bai farike jeng srai ke silayano tangai o wanjaito fani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tipra mothani sengkarak mangsho phal kholao eba mangsho bepare rokno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng anoi khraimanka jeng oro ground di pudo jeng sungpuru pharingke jeng nailayano borok mangsho phalai mani rok eba borok no bahai ke kebeng o mangsho phalthani o wanjito phani borok rok tangi oro phalina diria borok no boti ke kebeng aborok jeng oro tini chrai nalayano mangpring bising tui mangpring bising tui norok nogu jaman kana tak tak ke mangsho phalmani jagao boskangono bike berai khlangkha fiaba borok khalogoi doijo khayoi wairi wai sayaka tongo fiaba tini sana thangtano tangai bike toni sana thangtana ke bojangnani nangkha faringge jeng omanglin bisingtui kisisa joratui zoom ri nailayano o bike bai mangsho busuk gana ke tongoi brangno kebengi tongkha paithago okok tomana tui riang bosongni dofarok PSO thangoi Ompi PSO thangoi complaint against Rilai Kha o wanjaito phani borok rokno abo police rok eba nai mathau thanisi yagosi o Tiprasa phani tongko song tongnai dokorok busukrate justice mano norok naitongdi kereng tongde haikeno awoni update nui tongnai norok no taibu puskang atham pati rok omna tuyoi Mia Ompi hatiwo balai kheno kotor patimung patika wanjai bai Tiprasa bolainani nangkha fighting in orang kereng itong di gumti tibai jeng norang na sabai sukrobai sanai tangai bujaka o Tipra mothani khoroksa sengkarak kereng itong di norok jeng bai jeng norang na full detail kholobai sanano tangai bujangna nangkha o Tipra mothani khoroksa sengkarak wanjaito fani borok rok bai farike jeng srai ke silayano tangai o wanjaito fani borok rok bai bujangna nangkha khoroksa Tipra mothani sengkarak mangsho phal kholao eba mangsho bepare rokno wairi waikno disturb khayo eba phalnani kebeng anoi khraimanka jeng oro ground di pudo jeng sungpuru pharingke jeng nailayano borok mangsho phalai mani rok eba
borok no bahai ke kebeng o mangso phalthani o wan jito phani borok rok thangi orok phalina diria borok no botei ke kebeng aborok jung hor tini chrai chrai nyala yana mangpring bising tui mampreng bising tui nyorok nogoi man khana tak tak ke mangso phalmani jagao bwskangono bike berai khlangkha phiaba borok khalogoi toijo khaioi wairi wai saya ke tongo phiaba tini sana thangtano tangi bike toni sana thangtana ke bojangnani nangkha faring ke jing